Attention, dans quelques secondes, on va t'envoyer du lourd. T'envoyer du lourd. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. Et tout ça, ça se passe en direct. Ça se passe en direct. Alors monte le son. Alors monte le son. Monte le son. Dany, Vincent, Chrissy et Lova, ça se passe comme ça. Ça se passe comme ça. Sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Jusqu'à 23 heures. Jusqu'à 23 heures. C'est l'heure de te lâcher. C'est l'heure de te lâcher. Rejoins-nous sur la page Facebook Tropical Night. Bonsoir, bonsoir, c'est Daniel Osset qui est aux commandes de la radio Kréol FM jusqu'à 23 heures. Non, lé pa alimé le mikro, on s'entend. Non, ben, je suis seul au monde, voilà. Bonsoir, c'est Mimi, vous allez bien ? Oui, ça va et toi ? Oui, on est bien. Non, sort aou. Koz pa èk moin, pa la maman. Va rejoindre Nabila. Alé, mi alim zot mikro. Alé, bonsoir, bonsoir tout sèl. Bon. Bon. Koman i lé ? Ah, nou lé bien, trankil. Réponn pa li, li va di bonsoir nout invité. Eh, i fé lontan pa ke ou voi zot. Sé ou bien pa ? Inkièt pa, mi antann dé voi. Bizar, hein ? Mi antann dé voi. Ouais, ben, ou va antann lé mienn. Bon, alé, arèt kas kui la. Alé, donk, nou lé parti pou l'interview, donk, avèk mésyé Léonel, sé sa ? Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, mésyé, nou pronons bien le prénom, lé bon ? Léonel. Léonel. Voilà. Oui, tout va bien, alor. Ok. Alé, bon. Sa va, sinon ? Pa de problèm ? Oui, sa va bien. Bien arivé, an bone konpagni. Exactement. Lé parti pou, ben, pou dékouvèr in ti pé kosa ou fé in ti pé dan la vi. Ok. Pasion, tousala, mi pans. É mi èspèr lé jan sa lé bien branshé Kréol FM dan lémision Tropical Night. Si zot i vé poz dé késtion, ézit pa, zot i koné le niméro, zot i koné le texto, na pa de problèm. Alor, nou sava avèk mésyé Léonel, la. Dany, alor, kosa ou la préparé pou li, la ? Kosa ma préparé pou li ? Ouais. Préparé pou li. In rougay sosis. In rougay. In ti kari. Ouais, té sa di, eh, ben, pou li, de mon bronzé koman, oh. Pou linstan, pans pa manzé. Pans késtion. Donk, alor. Léonel, sé out prénom, sé out vré prénom ? Exactement, exactement. Sé vré prénom. Dakor. É poukosa ou la pa rod in ti nom de sèn, poukosa ou la gard out prénom ? Mi sé pa, sa la ni konmsa, hein. Voilà, tèlman apèl amoin konmsa dopi lontan. Dakor. Non, non, pou moin sété sa, hein. Mésyé apèl Dany. Léonel. Pou la gardé. Sé bien, j'aime bien, mé sé zoli, Léonel. Sé orizinal. Sé orizinal. Pa bezoin de shanzé, in nom de sèn, Léonel, lé bien, hein. Sa va. I égzis pa. Sé konm Beyoncé, hein. Beyoncé. Voilà. É la, ou kif si son prénom. La, ou fé in kif si son prénom. Ou lé kontan. Ou lé jalou ? Non. Alor, ben voilà. Fé pa in kont, sé sa la, sa. Ouais, ouais. Avèk Nabil, avèk Nabil. Alor, mé arété. Alor, é ou vien de kèl vil ? Moin, de Saint-André. Saint-André, dan l'Est, laba, la. Konm nou, koi, l'Est, sé dan... Ah, ou Saint-Benoît. Ah, ou Saint-Benoît. Pa konm ou. Pa konm dan Saint-André. Sé pa konm ou. Zis a koté mèm. É zis a koté, pa tro loin. Nou lé voizin, voizine. Ah, ok. Ou la grandi laba dopi tan pti, alor ? Ah oui, dopi toultan. Ah, ben voilà. Toujour été laba. In Saint-Andréen de nésans. Pur. Voilà. Déza alé in ti pé pli loin, pi retourné. Dakor. La rasine lé la. Ben, lé super. Koup pa la rasine, alor. Dopi konbien d'tan ou lavé komans out karyèr de shantèr ? Mé shantèr, la pa lontan. Shantèr, sé 2013, hein. 2013. Anfin, 2013. 2013, moin la fé in klip. Dakor. Mé in pé avan, mi pans de 2010 konmsa, moin la fé troi morso. Dakor. Moin la fé in séga épi dé reggae. Dé reggae. Mé té anrozistré dsi in konpilasion. Super. Dakor. Ouais. Donk, out stil mizikal, sé le séga ? Ou na dot ? Si, na le reggae osi. Mé la, moin la fé ke séga, mé sinon, na, a la baz, moin, sé le reggae. Ben, apré, bon, avèk séga, mi èm bien séga osi, koi. Na pa de sousi. Ouais. De tout fason, talèr, nou va dékouvèr in ti pé lé tit ke ou la sorti talèr. Si, tout de suit mèm. Ba, tout de suit mèm, alor. Ba ouais, i ariv su le proshin késtion, la shanson Batèm. Sété pou kèl okazion ? Mé té, non. Non, mé sé zistoman parske nou té invité in batèm, koi. Apré, madam la di amoin, ben, poukosa ou ékri pa in morso su batèm ? Mi di, éfèktivman, mé nou lavé pran apépré in moi de batman, sa. Mé é di amoin sa, an 2 zèr, moin la fé le morso, hein. Anfin, le morso, an gro, le tèks é la mizik, an 2 zèr. Apré, nou la pofiné, pofiné apré, ben, pou le batèm, dan in moi apré, le morso té fé, hein, mixé tout, hein. Apré, nou la fé in klip dsi. Apré, zistoman, nou la itiliz in pé limaz de la résépsion pou fé in klip dsi, koi. Dakor. Voilà. É le klip la sorti kan ? Dizon juin, apré, pi bien juin ou... É la, lé disponib sur YouTube, in trik konmsa, ou ? Oui, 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 oui. Dakor. Ouais. La, i tap le tit Léonel, anfin, lartis Léonel, tit Batèm, oui, voilà, Batèm. Ok. Ben, ézit pa, lé zami, hein, alé fé Alé zèt in èy, zèt pa dé, zèt inn. É mèt in ti j'aime, in ti komantèr, pa de sousi. Voilà. Bin, lé bon. Bin, tiens, pou zot i koné pa la shanson, mé sir zot i koné, zot la antandu sa su Kréol FM. Nou va ékout in ékstré de la shanson Batèm, é nou revien zis apré, lé bon ? Lé bon, OK, la. Sé pété. Sur Kréol FM. Voilà zordi out promié sakreman. Dan la min Bondié, mi mèt aou mon zanfan. Si zordi konm demin i ariv, mi fèrm lé zié, zamé in zour, wawa, li va lès aou tonbé. Osi parin, marèn, la pran zot langazman. In zour fé konmsi li té osi zot zanfan. Sa sèrman la fé devan Bondié. Sa kozman la, i fo pa oublié. Elsa, fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Elsa, fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Ékout bien kozman out momon, sa mèm lo méyèr lédikasion. Mèm kan in zour ou sera pli gran, lo pli gran rèspé ke zot i atann. Ou poura zamé éséy imaziné tout sa la pèn pou fé grandi in zanfan. Sa mèm souvan mi tourn vèr Bondié, mi domann k'in zour ou grandi dan la pé. Elsa, fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Elsa, fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Si zordi nou tout lé rasanblé, pou fèt ansanm lo gran lévènman, fo nou romèrsi osi tout la fami, tout léfor pou nou gingn réini. Nou tout va shanté, nou tout va bat la min, nou va kriy bravo pou tout lanbians la. Nou va lèv nout vèr, nou va kriy bravo. Bravo, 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 Elsa. Elsa, ou fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Elsa, ou fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Elsa, fé bonèr papa avèk momon. Elsa, zordi ou mèt la zoi dan nout kèr. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. 19h42 minutes sur Dan lémisyon Tropical Night, inkièt pa, na toujour lé zaléa du dirèk, mé j'espère ke zot la bien aprésié le ti son Baptême de Lionel ki lé prézan avèk nou aswar. An fèt. Oui, ah la la, koup amoin dirèk. Oui. Alé, di amoin tout, an fèt. Ou la fine fé out batèm, ou ? Oui, ma fine fé mon batèm dopi tan pti. É ou, fine fé ou ? É ou ? Ouais, parske ou rapèl ankor ? Néna omoin 2 moi de sa, néna inn la fé batèm, li apèl Vincent. Ah bon ? Ouais. Vincent, koman ? Ah ! Un retour. Point, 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 point. Bien retrouvé, tiens, Lyon. Ah la la, bann de méshan. Té. Ah, sé Dani, hein. Ben, sé pa bon, sé Dani. Mé la, salu, si li vé, si li fé son batèm, li na droi, hein, voilà. Bon, apré le batèm, néna la marié, sé sa ? Ouais. Exactement, ouais. Voilà. Parl in ti pé du son la marié. Atann, eskiz amoin, mé... Oui. Ah, voilà. Ah, non, non, oui. Bon, la marié, bon, sé parèy, lavé in mariaz, bon, sa osi, ma la réfléshi. Avan in mariaz, par kont, ma réfléshi in ti pé la dsi, bon, parske mariaz, souvan, kosa, demoun i pans résépsion, dans, et cetera. Ma parti in ti pé pli loin ladan, oir kosa vréman linportans dé mariaz. Vréman, na dé shoz asé sérié dèrièr. La pa ke dansé, hein. Ah, bah oui. Apré, la shanté. Voilà, voilà in ti pé sa. Bon, apré, a partir de la, nou la fé le morso. Sa osi, parèy, tout la parti in ti pé dan la présipitasion. Nou la fé sa, le matin, nou la mixé pou shanté le soir. Atann. Koman ou la fé ? Ou la pa manzé ? Esplik amoin, koman ou la... Le morso, si ou vé, mé lété fé, la parol lété mi, mé pou mixaz, nou la fé le matin, samdi matin, pou zoué sa le soir. Donk, amoin èk mon garson, Dani, koi. Non, sa fé ke, voilà, la pous in pé dési. Mé mi pans pa si nou noré gingn fé, hein, le soir. Mé la lité la arivé. Ah, ben ouais. Zistoman, sa, a partir de la osi, nou la rékipèr osi dé zimaz pou fé le klip, la marié. É sété kèl mariaz, sété kèl landroi ? Landroi, sété Plaine des Palmistes. Plaine des Palmistes. Ouais, kèlkin i sort Sainte-Marie, koi. Ouais. Linspirasion la sort laba. Avan. Avan, kan mèm. Avan, avan. É pou le klip Batèm, ou lavé plizièr lié de tournaz oubien ? Si, plizièr. Plizièr. Plizièr lié de tournaz. Ok. In ti pé ousa, in ti pé dan l'Est ? Nou la fé la Plaine des Palmistes osi. La Plaine des Palmistes. Plaine des Palmistes, in parti. Épi, navé Saint-Denis. Saint-Denis. Dakor. Saint-André osi in pé. Mé voilà. Épi in pé a lintérièr, tousa, koi. Na oir in ti pé si lé zoditèr, oditris i rokoné in ti pé lé zandroi dedan. É donk, ou di bientô, le klip de la marié va sortir. Sa lé déza sorti, sa. Déza sorti ? Si, déza sorti. Voilà. Sa la sorti lané dèrnièr osi. Lané dèrnièr, dakor. Vèr moi de novanm, konmsa, voilà. É la, le dèrnié son ki lé sorti, donk, sété lekèl ? Sé, Le klip i doi sortir la, sé Koté ou. Sa, sé le nouvèl album, hein. Sa i doi sortir, mi pans an fin de moi, va sortir sa. Lé prèsk fini. Dakor, bin, sa nou gard ali, alor. Ouais. Alor, lalbom Batèm, néna konbien de tit apépré ? Sèt tit. Sèt tit. Sèt, sèt. Dakor. Poukoi avoir intitilé lalbom Batèm ? An mèm tan, sété le promié morso moin la fé, la sorti. Ouais. Épi, bon, le non, koi, sété le promié morso, mé la, ma voulu mèt dési, hein. Li la marié, tousa, ma mèt dési. Dakor, i tonm bien, i tonm bon matin. I démar. Ah, dakor, dakor. Ouais. Super. É poukoi ou la voulu suiv konmsa, batèm, mariaz ? Mé sété in pé dan lord ke moin la fé le morso, koi, hein. Sété batèm, sété avan, mariaz apré. Mé sé le troizièm morso, apré la shanz in ti pé. Bin voilà, sété konmsa. La poin, sa prési, hein, mé konmsa. Ah, sé bon. Mé konm le batèm, konm mi di ankor in foi, hein, le batèm, konm li pas avan. Ah, bien sir, ouais. La oublié kominion, konfirmasion, apré, pétèt. Ah, bin voilà. Non, néna bon anivèrsèr avan. Ah, la, mi néna la. Ah, bin, lé bon, alor. La bon anivèrsèr avan, batèm é apré la marié. Voilà. Ousa ou lé, vien avèk moin. Voilà. É Koté ou. É Koté ou. Apré, lamour prézan. Ah, voilà. Rim bien. Oui, oui. Bien. Voilà. Tout est fait. Sa le azar, non ? Sinon, Koi ? Le bann tit la, lété o azar ou sinon ou la bien programmé sa dopi le débi mèm ? Le tit la suiv dan lord ? Ouais, dan lord. Non, non, non. Non, non. Sé pa kalkilé, pa kalkilé sa, konmsa mèm, sa. Kalkilé. Té anshèn. Parske néna sink morso nou lavé fé avan, é néna dé morso té mixé in ot landroi. Dakor. Donk la voi té mixé, sé pou sa mèm la dékal ali in pé pli loin, sa. Bon. Ah, bin, bien, ok. É ou la pri konbien d'tan pou fé lalbom ? Lalbom, pou kont, lalbom li mèm, kont moin 2 moi, koi. 2 moi ? 2 moi. É lanrozistroman é Avèk, hein ? mixaz, tousa, tousa avèk ? Avèk, avèk, konmsa. Dakor. Parske le morso, bon, té ékri asé rapidman, le bann morso, hein. Ouais. Par kont, néna dé morso, lanivèrsèr avèk Lamour prézan, sété in pé avan, hein. In ti pé avan, nou la rékipèr sa. Mé sinon, on kont 2 moi, an gro. 2 moi, voilà. Sé 2 moi intansif. 2 moi intansif, ou la, i falé bien, la pran in ti pé d'tan, la pa u tro la mayaz, sé bon, la pa... La mayaz, sété le tan sirtou. Ah, le tan, ouais. Le tan, parske bon, mon garson, li fé le mixaz, moin. Priz de son, mixaz, donk, li, kom li, kan li na pa le tan, li fé. Bin, kan pa le tan, in, bin, li atann. Ouais. Sé sirtou sa la, é sé in ti pé, sinon sa nou alé in pé pli vit. Ouais. Ok, ok. Mé sa va. É la, donk, le proshin klip, ou di anou, sété Koté ou, alor ? Koté ou, voilà, voilà. Bin, nou va alé voir in ti konnésir ou pa ? Bin, déza, mi té vé kal la marié, parske bientô, mi sava marié, koi. Ou sava marié bientô ? Ah oui. Sa, sé promié nouvèl. Bin, ou va di Léonel vien shanté pou ou ? Ba oui, bin, sa mi sa di ali la, an fin d'émision. La, mi té vé fé ali in sirpriz, moin, la. Ah, ou té vé fé ali in sirpriz. Bin, Léonel. Bon, bin, ouais. Bin, alon voir in ti kou, nou va voir si la marié, la marié vréman. Lé bon, mi sa marié avèk ou, la, an pasan. É nou rovien zis apré, alor. An pasan. Ok. Exactement. Ouais. Alé. An pasan, mi sa marié avèk Vincent. Avèk Vincent ? Ouais. Ah, mé sé, li lé o kouran ? Lequel ? Lequel ? Le nouveau Vincent ? Sé, arèt la-dsi, mézami. Sujet en ce moment, là. Ah, ah. Alé, à tout de suite. Zot lé zalou. Zordi nou la pas dovan Bondié. Parol nou la di, sa lé sakré. Sa mariaz lé pou létèrnité. Lo zour é la nuit, nou va rès a koté. Konbien tan nou atann pou arivé ? Astèr nou pé alé ousa nou vé. Aswar nou va dansé kol kolé. Nou va kriyé, kriyé la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Astèr nou va alé viv nout koté. Éséy fé sak nou la maziné. Mèm si lé dir, nou va pou avansé. Ti pé, ti pé, ansanm nou va gagné. Zordi ou lé bèl, zis pou moin tousèl. Pandan tout la vi, ou sera mon solèy. Tout lamour ou la mèt dan mon kèr. Nou va kriyé, kriyé la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Zordi nou la pas dovan Bondié. Parol nou la di, sa lé sakré. Sa mariaz lé pou létèrnité. Lo zour é la nuit, nou va rès a koté. Konbien tan nou atann pou arivé ? Astèr nou pé alé ousa nou vé. Aswar nou va dansé kol kolé. Nou va kriyé, kriyé la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv la mayé. Ta kriyé, ta kriyé, ta kriyé, viv c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Na kriyé, na kriyé, amoin èk Vincent, nou sa marié, nou sa marié. Mi di aou non pou la vi. Voilà. Moi non plus. Voilà donc, zot la dékouv le titre La Mariée, donc de monsieur Léonel, hein, Léonel ici présent avec nous toujours pour continuer avec nous cette interview. Mais alors, di anou kosa zot i pans in ti pé dé son. Donc, les fêtes de fin d'année approchent, hein, pétèt néna in pé marié, sa batiz zanfan, tout. Sé pa d'année. Bah, tiens. Donc voilà, hein. Tiens, bah oui, bah, mé sa anim in batèm justeman la, moi de désanm. Ah bon ? Bien. Comme par hasard. Qu'est-ce qu'on s'en fout ? Ah là. Koi, comme par hasard ? Ah, lé bon, ok. Mé ma fé omont dé vi, si ou vé. Eh ben, arèt rakont. Le morso lé la, i atann lévènman. Voilà, voilà, le morso lé la, ouais, ouais. Bah oui, mé justeman, é ou koné koi, ma fé, mi va ni oir si li bat vréman. Ah ouais. Ouais, ben, ma ni osi. Ouais. Ma ni oir o ka ou. Ah, sa ti vien manz bagèt salé avèk zoliv, sa. Non, drajé, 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 s'il te plaît, drajé. Bon, allez, nou kontinié donk avèk ankor in ti pé de késtion konmsa, vit fé, bien fé. La distribution, sé koi ? Ah oui, la nouvèl shanson Koté ou. Kisa la inspir aou pou ékri sèt shanson-la ? Atann. On peut dire, la ni tousèl konmsa, moin pa vréman, mé sa imaziné défoi. Souvan, i di konmsa, é bann tantine i kit bann boug, sa va. Ouais. La, la fé in pé le kontrèr, si ou vé bien. Si ou vé bien, dési, i di konmsa, konm la parti konm in volèr. Ouais. Konm la parti le soir, lévé le soir, baré. Sé kèlkin ki té viv pétèt in vi in pé banal. Mé apré, bon, li té pétèt ayèr na myé. Li la pa ti éséyé, li. Oui. Kèl pa bon, li la rotourné. Li la rovien dousman, dousman, li di, ben, mé la, nou té bon. É voilà in ti pé listoir, mé imaziné konmsa. Ah, oui. Lé vré solman sa, défoi, hein. Défoi, i kit konmsa, i sava. Apré, kan i voi lot koté laba, i di, "Tonton, non, tu vois, sé ke lot mien vien." Mé vré, non, lé vré, lé vré. Sé vré, sé vré. On diré ou la fine fé sa, ou non ? Hein ? Non. Ah ouais. Non, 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 non. Ah ouais. Pankor fé, mi tous de boi, mé bon, na bien, ouais. Pou linstan, lé bon, sa va. Voilà. Voilà, voilà. Alors, s'il y a des femmes célibataires, Vincent est libre ce soir. Ah ouais, ben, di sa, oh. Alé oir sa, oh. Lot koté, oh. Voilà, li kit, li sava, li bien. Ouais, ouais. Dé sa, sa rovien pi, oh. Bah oui, hein. Apré, nou va si koté, rotourn, ouais, i aksèp ankor. Ah, eh, ben. Si pa konplé. Ah, aksèp pi. Si aksèp, i koup in zong. Sa va. Donk, nora égalman in klip, non, pa sèl-la, sa. Sa mèm. Pou sèl-la, nora in klip osi ? Sé sa, sa, mi pans. Oui, sé sa, sé sa, nou la fine parlé talèr la, an fèt. É, ouais, ben, bientôt i sort, alor. Nou atann sa avèk inpasians, non, ouais. Voilà, ouais. Voilà. É kisa i soutien aou le plis dan out karyèr d'artis ? Kisa i soutien aou an se moman é tou ? Zistoman, fami mèm, hein. Fami mèm. Pou linstan, la fami. É mon garson, li anrozistr pou moin, li fé le klip osi. Li èd amoin osi in ti pé laranzman si bann morso. Voilà. Dakor. Ouais. Ah ben, super. É la, pou linstan, lalbom lé disponib ousa ? La, sé Tapaz Production. Sé li i fé distribision. Dakor. Sé in pé tout grande surface, hein. Ok. Dakor. Voilà. Grande surface, tout sa la. Ouais. É aou mèm, ou fé la vant ? Non. Non, mèm pa ditou. Non, non, pa ankor. É si i pé zoinn aou pou in prestasion, i pé apèl aou sur kèl niméro ? Sé 06 92 21 00 76. Ok, 06 92 21 21 00 76. Dakor. Dan Facebook, tout ? Oui, oui. Non ? Oui, oui. Oui, ou pé dir. Si ou vé. Pa konpri, hein. Atann, atann, atann. Si i pé doné, bien sir. Ma doné. Alé, anvoyé. Non, pa tout de suit. Pa tout de suit, talèr ? Ouais. Ok. É atann si la fin. Atann si la fin. La, gard in ti kou lézot, la. Ou fé dé prestasion privé ou pou tout osi ? Bah, on y... Si, pou tout. Ma fé dé résépsion, tout sa. Résépsion, tout sa. Sirtou dé résépsion, hein. Bien sir. Ma shant in ti pé. Sirtou pou batèm, la, hein. Voilà. Voilà, morso batèm. Ouais. Dakor. Ben, bon, ah, bon à savoir, voilà. Donk, si zot i vé in ti résépsion, pou zot résépsion, avoir in artis trankil, shant tout, hein, tout shanson mal a fèt. Voilà. Si, mé sa invit ali, mintnan. Sa invit ali ? Bah oui. Koman sa ? Bah, moi de désanm, mi di aou. Ah, pou batèm ? Ouais. Ouais, bon, ok. Batèm ki ? Kont pa. Ma di aou talèr. Moin di fé pèr. Li fé in zanfan. Nounours. Avèk son nounours. Bon. É sèt ané, ou la fine fé dé sèn o nivo podium ou... Non, podium, non. Podium, non. Non. É ou èmré fé lané proshèn ou ? Oui, lané proshèn, lané proshèn. Lané proshèn. Parske, bon, i fodré dé mizisien pou fé an live, sa, voilà. Dakor, ou lé a la roshèrsh dé mizisien ou sinon ou lé déza kalé ? Non, kalé non. Kalé non. Kalé non. Bon, si néna in projé konmsa, bon, mi trouv dé mizisien pou fé live. Voilà. Dakor, donk si néna dé mizisien ki ékout an se moman, voilà, si zot i vé akonpagn Léonel, bin, ézit pa a kontakt ali. Nou va rodonn son niméro téléfone dan in instan. Ouais. Sé bon, bin, pou moin, ma poz in ti pé tout lé késtion. Ah, parèy, i zoué la tronpèt ou non ? Poukoi ou di sa ? Ba, é roi mizisien. Ba, ouais, ouais, mé dan la boush pou sa, ouais. Mé ki pa souf ladan, moin. Pé souflé pétèt, mé le doi, fo oir si i suiv. Sé ankor tout in travay ankor, sa. Fo fé tout an mèm tan, hein. Bin, zistoman, èske ou zoué d'in instriman mizikal ? Oui, oui, oui. Mi fé in pé la gitar, klavié, gitar, bas, ritmik, klavié, voilà. É kan ou shant, ou zoué an mèm tan, oubien ? Non. Non ? Non. Ditou. On n'est pas des machines quand même. Voilà. On n'est pas des machines quand même. I pé, hein, non, i pé, mé sé pa, i ariv, mi fé in pé gitar konmsa, mé pa sur sèn, hein. Dakor. Si sur sèn, mi fé ke le shan. Dakor. Le shan, kèlkin i akonpagn, koi. Ok. É la, pou linstan, donk, playback, é na le kèr, sé sa ? Na in kèr, na in kèr i apèl aou ? I suiv aou ? Na in kèr i suiv aou ? Non, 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 le kèr, non, non. Le kèr, nou la fé dan lanrozistroman, koi, hein. Eh, la, la, la. Ah oui, pa moiyin di in bétiz. Pa moiyin di in bétiz, tout le moun isi i rigol, hein. Olié de rès sérié, trankil. Bla, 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 bla. Gingn pa, sé Tropical Night. Sa pa, i antann tout. Bon, bin, nou va rapèl in ti kou le niméro toujour o ka ou, bin, si zot, pou tout prestasion privé, donk voilà, si zot i vé voir Mésyé Léonel an live osi, si zot i vé avoir ali pou shanté, fé in ti live avèk li, bin, ézit pa, 06 92 21 00 76. Voilà, tout est dit. 21 00 76. Hein ? Dis-moi tout, vas-y. Bin, néna in koutim dan lémision. In koi ? In koutim. Ah oui, in koutim. In koutim. Néna in koutim. Néna in koutim dan lémision, sé ke nou, kan lé zartis lé invité, fé in ti a cappella pou nou. Ouais, bin, sé parti ? Sa, mi pa pré ditou. Pa pré ditou ? Pa préparé ditou, non. Lé pa grav, sa. Nou mèt le shanson dèrièr, ou shant koté ou, sinon ? Nou mèt la mizik koté ou, é ou fé, ou akonpagn konmsa. Akonpagn konmsa. Ou shant dési. Anvoyé. Lé bon ? Ouais. Alé, mèt le ti shanson koté ou, konmsa, banna va dékouvrir. Ah, koté ou. An mèm tan. Voilà. Ah, oui. Non, mé lé bon, Dani, i pé larg sa ou pa ? Anvoyé. Alé, anvoyé. Mi rapèl ankor konm lété yèr. Moin la parti konm in volèr. Mi té laba lot koté la mèr. Laba mi té shèrsh mon bonèr. Tout bann sak moin la rankontré, dan mon kèr zot la pa konpri. Lamour la fé sas le mové mon krétien. É k'in zour mi poura rotourné. Aou mèm, mon shomin, mon dèstin. Aou mèm, le san i koul dan mon vèn. Aou mèm, pli for ke mien. Aou mèm, toujour va rès koté moin. Aou mèm, mon shomin, mon dèstin. Aou mèm, le san i koul dan mon vèn. Aou mèm, pli for ke mien. Aou mèm, pou toujour va rès koté moin. Voilà, sa va rès koté moin. Youhou ! Super chanson, donc, Koté ou. Voilà, découvrir le clip, donc, sur Télé Kréol. Le clip bientôt qui va sortir pour Koté ou, voilà. Et sinon, pour les deux autres, Batèm lé prézan. Sa lé fé, voilà. Voilà. La marié lé fé. La marié lé fé. Sa mi pans apré dan 2 semèn, nou sra pré. Voilà, ben, nou sra en exclusivité sur Télé Kréol. Bien sûr. Voilà, tout à fait. La chanson est déjà sur Kréol FM. Voilà. Ékout Tawa. Ékout Tawa. Et ben, le clip bientôt sur Télé Kréol. Voilà donc, ben, pour nous, pour les questions et tout l'interview, ben, c'est bien passé, fini. Voilà. Est-ce que t'as un petit message pour faire passer pour nous ? Voilà, justement. Oh, pa gran shoz, mi di bonjour tout le moun, rekonèt amoin sirtou. Ah, ben oui. Voilà. Et un message de remerciement, ben, on va dire, pour tous ceux qui suivent aou encore. Et remèrsiman, mi voudré fé bon remèrsiman pou in kamarad i apèl Claude. Claude. Ti Claude. Ti Claude. Li, sé in gars vréman la, La donn amoin la min, si vé bien. Ah, bin, sé... Ah oui. I fo touzour èt konmsa. Défoi, kan néna inn i èd aou bien, la, ou té ni for. Sé kèlkin té koné pa moin ditou, in, voilà, mé an plis. Bin, an plis. Sa, sété... Sé bien. Défoi, sé lé jan k'ou koné pa tro, kan ou dékouv, bin, ou di, tata, ouais. Zordi, mi voi ke... Ouais. Super. Trè bon gars, sa. Bin, nou èspèr va kontinié konmsa. É ke nou sra ravi de rakèy aou isi a Kréol FM. Mé bien sir. Pou in proshin mizik. Bin, mèrsi. Proshin tit. Mèrsi bokou, zot mèm. Ok. Alor, an fèt, néna in mésaz la. Ouais. Je le connais, on dirait, le ti Claude joue percussion. Ah ah. Èske le ti Claude joue percussion ? Non. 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 Dakor. Sé in shantèr. I pé èt in ot parèy. Sé in shantèr. In shantèr, ouais. Voilà. Dakor, ok. I pé arivé, in, défoi, na, bon, oui, pétèt li fé percussion, mi koné pa osi, in. Ah, pétèt, in, voilà. On sé pa, in. I gard le sekré, i di, voilà, kan sra fini ariv laba, va di, koné koué, mi zoué percussion, in. Ah, mé li di, bin, té ou mèm, alor. Sé la ke ou di, pa di sa avan, koué. Voilà. Ou la pèrd la pub. Bin, té, oh la la. Ah. Bon, bin, sur ce, bin, nou va lès anou, nou va lès aou rantré bien trankil. Voilà. É o plézir d'avoir akèy aou isi avèk nou. Mé mèrsi zot mèm, in. Ah, pa de sousi. In ti koukou. In ti koukou, oui. A François Radiaséga laba, voilà. Ah oui. La fé la rankont, zistoman, sé avèk li osi ke, ouais. D'ayèr ke Radiaséga, bin, konm zot la vi, lé nominé pou lé Jeux, la, lé Jeux. Lé VOI, pou la voi. Voilà, Voix de l'océan Indien. Voilà. Lé Jeux, sa mèm. Voix de l'océan Indien. Donk, nou va soutien ali, nout ti ansanm, kan nou soutien Lionel osi. Ah, bin, sé bien. Voilà. Sé bien. Bonne action. Voilà. Ok, bin, mèrsi. Bonne soirée à vous. Allez, bonne soirée à vous. Mèrsi bokou, zot mèm. Mèrsi. Mèrsi à vous. Au revoir. Allez. Allez, nou sava donk avèk, bin, Lionel, avèk Koté ou, nou va mèt le shanson an antié. Le shanson an antié. Nou nora égalman Willy avèk Papa, La Frime avèk Jolie Demoiselle. É nou rovien apré. Lé bon, pa de... Allez, larg lé zafèr.